war der Hirte der Panther. Sein Blick ist vom Vorübergehen der Stäbe so müd geworden, dass er nichts mehr hält. Ihm ist, als ob es 1000 Stäbe gäbe und hinter 1000 Stäben keine Welt. Der weiche Gang, geschmeidig starke Schritte, der sich im allerkleinsten Kreise dreht, ist wie ein Tanz von Kraft um eine Mitte, in der betäubt ein großer Wille steht. Nur manchmal schiebt der Vorhang der Pupille sich lautlos auf. Dann geht ein Bild hinein, geht durch der Glieder angespannte Stille und hört im Herzen auf zu sein. Pablo Neruda, poema 20. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a los lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise y a veces ella también me quiso. En las noches como esta la tuve entre mis brazos. La besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso, a veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Pensar que no la tengo, sentir que la he perdido. Oír la noche inmensa, más inmensa sin ella. Y el verso cae al alma como el pasto del rocío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarla? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta, a lo lejos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla mi mirada la busca, mi corazón la busca y ella no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles, nosotros, los de entonces, ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto, pero cuánto la quise. Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otro, será de otro, como antes de mis besos. Su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no la quiero, es cierto, pero tal vez la quiero. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido, porque en noches como esta la tuve entre mis brazos. Mi alma no se contenta con haberla perdido, aunque este sea el último dolor que ella me causa y estos sean los últimos versos que yo le escribo. Pročitat ću vam jednu pjesmu Vitjeslava Halka, češkog pjesnika iz sredine 19. stoljeća, koji se zajedno s Janom Nerudom smatra začetnikom moderne češke poezije. Pjesma je iz njegove prve i najpoznatije zbirke kratkih lirskih pjesama Večernje pjesme. Pjesme su pune optimizma i radosti, napisane laganim i melodičnim stilom, a tema im je čista i sretna ljubav. Strofe se sastoje od 4 stiha s pravilnim ritmom i rimom, posvećene su pjesnikovoj velikoj ljubavi Dorotki Koračkovoj. Ali najprije ću vam pročitati svoj slobodni prijevod pjesme, bez metrike i rime, samo kako biste je bolje doživjeli na izvornom jeziku. Proljeće. Proljeće se slilo iz daleka i posvuda puno žega. Svi pohrliše suncu van, tako dugo ste taj san sanjali. Poleteše iz gnijezda zebe i malene djece iz kolibe, a šareno cvijeće na livadama slatke mirise širi. Iz grana se pomalja listak i pjev iz ptičjih grla, a u njedrima, u srcima mlađahni liču u poljci ljubavi. Pjesma je jednostavno kratka,
a rascvjetala proljetna priroda simbolizira nadu bolje sutra i zato mi je draga. Vitjeslav Halek Jaro. Přilitlo jaro zdaleka, a všude polno touhy. Přetlačilo se k slunci ven, že snilo sen tak dlouhý. Vylitli z hnízda pěnkaví a drobný děti z chýše. A pestré kvíti na lukách přes sladkou vůní tiše. Světí se lístek tlačí ven a ptáčkům schrtla hlásku. A v ňatrech v srdci mladilkem tam klíčí pouke lásky. William Blake loves secrets. Never seek to tell thy love, love that never told can be. For the gentle wind doth move silently, invisibly. I told my love, I told my love, I told her all my heart, trembling, cold, in ghastly fears. Ah, she did depart. Soon after she was gone from me, a traveler came by, silently, invisibly. He took her with a sigh. Sada ćeš čuti jednu pjesmu na portugalskom, Fernanda Pessoa. Pjesma se zove Ljubav. Pjesma Ljubav govori koliko je teško riječima izraziti ljubav kada ljubiš. Pjesnik se pita govoriti ili šutjeti. Ako govorim, misli Pessoa, činilo bi se da lažem. Šutjeti, mogla bi pomisliti da ne osjećam ništa. Kada bi barem mogla čuti pogled, znala bi da je volim jer tko osjeća mnogo, šuti, ostaje nijem. Kada bi barem mogla osjetiti to što se ne usuđujem reći, znala bi da sam joj već rekao. O amor, Fernanda Pessoa. O amor, quando se revela, não se sabe revelar. Sabe bem olhar para ela, mas não lhe sabe falar. Quem quer dizer o que sente, não sabe o que há de dizer. Fala, parece que mente. Cala, parece esquecer. Mas se ela adivinhasse, se pudesse ouvir o olhar, e se olhar lhe bastasse para saber que a estou a amar. Mas que sente muito, cala. Quem quer dizer quanto sente, fica sem alma, nem fala, fica só, inteiramente. Mas se isto puder cuidar-lhe, que não lhe ouço contar, já não terei que falar-lhe que lhe estou a falar. Gabriele D'Annunzio. Voglio un amore doloroso. Voglio un amore doloroso, lento, che lento sia come una lenta morte e senza fine. Voglio che più forte sia della morte e senza mutamento. Voglio che senza tregua in un tormento occulto siano le nostre anime assorte. E un mare sia presso alle nostre porte, solo che pianga in un silenzio intento. Voglio che sia la torre alta granito, ed alta sia così che nel sereno sembri attingere il grande astro polare. Voglio un letto di porpora e trovare in quell'ombra, giacendo su quel seno, come in fondo a un sepolcro, l'infinito. Sad ćemo čuti izvadak iz Malog princa. Najbitnije je samo ono što se srcem vidi. Bitno je očima nevidljivo. Le petit prince, Antoine de Saint-Exupéry. Va revoir les roses. Tu comprendras que la tienne est unique au monde. Tu
Tu reviendras me dire adieu et je te ferai cadeau d'un secret. Le petit prince en put revoir les roses. Vous n'êtes pas du tout semblable à ma rose, vous n'êtes rien encore, leur dit-il. Personne ne vous a apprivoisé et vous n'avez apprivoisé personne. Vous êtes comme était mon renard. Ce n'était qu'un renard semblable à 100 000 autres. Mais je l'ai fait mon ami et il est maintenant unique au monde. Et les roses étaient gênées. Vous êtes belle, mais vous êtes vide, leur dit-il encore. On ne peut pas mourir pour vous. Bien sûr, la rose et moi, un passant ordinaire croirait qu'elle vous ressemble. Mais à elle seule, elle est plus importante que vous toutes, puisque c'est elle que j'ai arrosée, puisque c'est elle que j'ai mise sous globe, puisque c'est elle que j'ai abritée par le paravent, puisque c'est elle dont j'ai tué les chenilles, sauf les 2 ou 3 pour les papillons, puisque c'est elle que j'ai écouté se plaindre ou se vanter, ou même quelquefois se taire, puisque c'est ma rose. Et il revint vers le renard. Adieu, dit-il. Adieu, dit le renard. Voici mon secret. Il est très simple. On ne voit bien qu'avec le cœur. L'essentiel est invisible pour les yeux. Moje ime je Bobo Ječić, ja sam iz Metkovića, dugo već ovdje živim i Lidija je moja prijateljica iz davnih dana i ona je pokušala mene prosvrstati u društvu poznatih svjetskih pjesnika. Ja nisam uopće pjesnik, ali prije 7 dana me je zamolila da dođem ovdje i ako mogu da i ja nešto kažem. I onda ja sam se pokušao 2-3 dana sjećati da li znam jednu od tih svojih nekih amaterskih pjesama, pa sam se sjetio jedne. Ali ne znam je na stranom jeziku. Napisana je, pošto ja već dugo živim u Engleskoj, napisana je i na hrvatski i na engleski. Na hrvatski je Netaknuta priroda, na engleski je Untouched Nature. Međutim, engleskog se prijevoda ne mogu sjetiti. Napisana je prvu večer na hrvatskom, onda sutradan isto sam uspio nekako slijed na engleskom, ali ne mogu priznati. Pjesma je ljubavna, počinje kao malo tužnik nije nešto uspjelo, ali onda, pošto se nije pojavila glavna junakinja, umjesto nje su ušli neki životinski likovi u priču i postati glavni junaci. Ali na kraju ima malo neke nade. Ja ću pokušati. To pročitati. Netaknuta priroda. Da uz mene noćas kročila si šumom, što bi on ušio zeko, što bi jelen rekao. A bilo te nije i dašta, ostavi samo mašta. Mašta čini svašta, ali ne želim svašta, jer negdje oko tebe presta s vami mašta. I ostah zeko nespašen, i ostah ja neispunjen. Ali dugo sam koraka i trajat će ta trka. Od zeke prije stići neću, ali dok blizine je tvoje, ja slutit ću sreću. Hvala Bogu, hvala svima. Evo, nadam se da smo uvišli Europu, barem jezicima, a od 10 sati do ponoći družimo se s najhrvatskim hrvatskim pjesnikom Antunom Gustavom Matošem. Hvala.